Nuevo plan canje de herramientas en Ferretería Bulmar. Entrega tu viejo taladro y retira uno nuevo Black & Decker de 600 watts, reversible y velocidad variable con solo 990 pesos. También entregando tu vieja lijadora. Llévate una nueva Black & Decker por solo 790 pesos. Precios contado efectivo o 3 cuotas sin interés con tarjeta del centro. Promociones válidas hasta 30 de agosto o hasta agotar stock. Sábados por la tarde abierto. Asesoramiento y servicio post-venta. Ferretería Bulmar de Germán Marcianesi, en la esquina de la terminal de Cañada de Gómez. Casa Central Armstrong.